Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Телевизор янына ата-әсәйегеҙҙе, һеңле ҡустыларығыҙҙы, олатай-өләсәйҙәрегеҙҙе, дуҫтарығыҙҙы барыһын да саҡырығыҙ. Улар ҙа беҙгә ҡушылып, күнекмәләр эшләһендәр. Ә инде беҙ борсаҡ тапшырыуын башлайбыҙ. Иртәгә эшләй башлайым тигән һүҙеңде ташла. Гел дүшәмбегә ҡалдырма, бөгөн сыныға башла. Әйҙәгеҙ, дуҫтарым, киләһе күнекмәләргә күсер алдынан аяҡ мускулдарын уятайыҡ. Ҡулды билгә ҡуябыҙ, муйындарҙы һуҙабыҙ. Аяҡ остарында ғына бер әйләнеп уҙабыҙ. Үреләбеҙ өҫкә, баштарыбыҙ өҫтә. Тартылабыҙ, һуҙылабыҙ, аяҡ остарында атлайбыҙ. Ана шулай. Минең арттан йәме, Арсен? Аяҡтар төҙ генә. Арҡаларыбыҙ төҙ генә. Күтәрелдек, аяҡ остарына күтәрелдек. Атлайбыҙ, афарин, матур килеп сыға. Яҡшы килеп сыға. Назар, афарин. Арҡаларыбыҙ төҙ генә, матур ғына. Атлайбыҙ, атлайбыҙ. Эйе, ошолай итеп аяҡ осонда атлайбыҙ, атлайбыҙ, атлайбыҙ. Һуҙылдыҡ, йылмайҙыҡ, матур ғына атлап йөрөйбөҙ. Арҡалар төҙмө бөтәбеҙҙең дә? Ана шулай дөрөҫ-дөрөҫ аяҡ остарында ғына. Йылмайҙыҡ. Кем белә, көнгөрө ҡайҙа йәшәй? Мин беләм, Австралия йәшәй. Дөрөҫ, Назар, Австралияла. Улар бигерәк тә күп унда. Ә көнгөрөнөң тағы нимәһе бар? Көслө аяҡтары. Дөрөҫ, көслө аяҡтары, Арсен. Шуға күрә улар тиҙ генә бер урындан икенсе урынға хәрәкәт итә ала. Ә нисек уйлайһығыҙ? Беҙҙең аяҡтар көнгөрөнөкө һымаҡ көслө була алалар микән? Эйе. Әлбиттә була. Әйҙәгеҙ, беҙ ҙә көнгөрө һымаҡ һикереп алайыҡ әле. Аяҡтар бергә, ә көнгөрө ҡалай һикерә? Йән һүрәттә күргәнегеҙ бармы? Ошолай итеп бит. Ошолай, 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 ошолай бер урындан икенсе урынға һикереп тиҙ генә йөрөй. Етмәһә, уның кеҫәһендә тағы ла бәләкәй генә көнгөрө ята. Әйҙәгеҙ, бергәләп һикерәйек әле. Әҙерләндек, ҡулдарҙы билгә ҡуяйыҡ, еңелерәк булыр. Аяҡтар бергә, киттек һикереп. Һикерәбеҙ. Улар бит инде ныҡ итеп һикерәләр, шәп итеп һикерәләр. Арымайбыҙ. Һикерәбеҙ. Әҙерәк тын алабыҙ. Арымайбыҙ. Һикерәбеҙ. Һикереп торҙоҡ. Афарин, киләһе күнегеүгә баҫтыҡ. Ҡарағыҙ, сүкәйәбеҙ ҙә, баҫабыҙ, эйеләбеҙ. Тағы ла берегеҙ ҙә тик тормағыҙ, барығыҙға ҡағыла. Әйҙәгеҙ бергә ҡушылып, был күнекмәне еңел генә башҡарайыҡ. Эшләй башланыҡ. Сүкәйәбеҙ. Ҡулдарҙы билгә. Эйеләбеҙ бер яҡҡа, эйеләбеҙ икенсе яҡҡа. Сүкәйәбеҙ, ҡуйҙыҡ билдәргә, эйеләбеҙ бер яҡҡа, эйеләбеҙ икенсе яҡҡа. Бер, ике, өс, дүрт. Бер, ике, өс, дүрт. Бер, ике, өс, дүрт. Йылмайып. Бер, 2, 3, 4. Нығыраҡ эйеләбеҙ. Арҡалар төҙ генә, матур ғына. Ана Назар ҡалай тырыша. Бик яҡшы, Арсен. Яҡшы килеп сыға. Күнекмәләр яһай-яһай бөшөктәре әйткәнде. Ҡабатлағыҙ беҙҙең арттан, һеҙ беҙҙең күрһәткәнде. Әйҙәгеҙ, дуҫтарым, бөтәбеҙ ҙә ултырҙыҡ. Аяҡтарҙы һуҙҙыҡ алға. Ҡарағыҙ, был аяҡ һәм бил өсөн бик файҙалы күнекмә. Беҙ нисек шыуышабыҙ? Атлаған һымаҡ бер аяҡты, шунан һуң икенсе аяҡты алға сығарабыҙ. Аңлашылдымы? Һул аяҡты, уң аяҡты, һул аяҡты, уң аяҡты. Шулай итеп алға яйлап ҡына шыуышабыҙ. Дөрөҫ, киттек. Әйҙәгеҙ, әйҙә. Арҡа мускулдары өсөн дә бик файҙалы был күнегеү. Тырышабыҙ, тырышабыҙ. Шыуышабыҙ, шыуышабыҙ. Әйҙәгеҙ, әйҙә. Ҡулдар менән ярҙам итегеҙ үҙегеҙгә. Хәрәкәттә бәрәкәт. Быуындарҙы яҙып алһаң, тән еңел, йәнгә рәхәт. Әйҙәгеҙ, беҙҙең арттан ҡалышмай йүгерҙек. Торҙоҡ, йүгерҙек бөтәбеҙ ҙә. Йүгерәбеҙ, йүгерәбеҙ, йүгерәбеҙ. Йүгерәм дә йүгерәм, йүгерек аяҡтарым. Йүгергәндән сырхау ҡаса, йүгереү кәйефте аса. Ауырыма йүгергәндәр, иртә кис өлгөргәндәр. Йүгерәбеҙ, йүгерәбеҙ, йүгерәбеҙ. Икенсе яҡҡа йүгерегеҙ, икенсе яҡҡа. Йүгерәбеҙ. Икенсе яҡҡа йүгерҙек. Боролдоҡ. Йүгереп урындарға баҫтыҡ. Туҡтағыҙ, туҡтағыҙ, әйҙәгеҙ, тын алайыҡ, тын алам. Танауҙан сығарам, ауыҙҙан. Лия, баҫтыҡ, тын алайыҡ, тын алайыҡ. Арсен, баҫтыҡ. Тын алам, танауҙан, сығарам, ауыҙҙан. Эйе, арыуҙар китһен. Афарин. Дуҫтарым, һеҙ ҙә тын алдығыҙмы? Афарин, улай булғас. Ә инде беҙ бөгөнгә үҙебеҙҙең тапшырыуҙы тамамлайбыҙ. Киләһе борсаҡта осрашҡанға тиклем. Һау булығыҙ!